E whai ake nei ngā tohu huarere. He ua ki te tonga o Waikato, Papako, Whatitiri, ki te uru o te Waiariki hei te ahiahi nei, ā, ka pērā hoki koutou o Tūranga, paki ana i ētahi wā i te uru me te hiku o te ika. Ki ngā rohe, paki ana ki te nuinga o te kei o te waka a Māui, he kēkē ao hei te ata, ā, tērā pea ka uaina koutou o Waihōpai. Paki ki te nuinga o tēnei rohe kēkē ao, kia koutou o Piopio tahi he ua kia ka tau, kia koutou tonu hei te pō, te tihi o Maru Hakatere o Tautahi kai koura Wairau, he kēkē ao i ētahi wā engari paki te nuinga o te wā pā mahana wera ka eke ki te 23. Kēkē ao he ua ki te nuinga o tēnei rohe kaha i ētahi wā kia koutou o Heretaunga Ahuriri, pā mahana wera ka eke ki te 22. Rangi kapua ki a koutou o Te Whanganui-ā-Tara engari ka paki i ētahi wā, kēra atu o ngā wā kāinga o tēnei moka o te ika ka uaina koutou o Te Papa-i-oea hei te pō. Ka whētero mai a Tamanui-te-rā i ētahi wā, he ua hei te ahiahi ki te nuinga, ā, ka kaha ake hei te pō. Rohe whakamutunga i ētahi wā ka puta mai a Tamanui-te-rā, ētahi, ā, e kore hoki e puta mai he te rā, he ua tarahī pea ki a koutou o Tāmaki Makaurau hei te pō nei. Rāpare, ua ki a koutou o Tūranga, Heretaunga hoki, engari ka mutu a tōna wā paki, ērā atu taki wā o te ika rā, mere paki ki i te nuinga o te ika ka tau te ua i ētahi wā ki a koutou o Te Tai Tokerau.